Oke teman-teman, jadi di sini saya akan membagikan tips dan trik cara mengganti nada dering WA dengan suara Google. Jadi langsung saja kita ke caranya ya teman-teman. Di sini aplikasi yang kita pertama gunakan adalah Google Chrome teman-teman. Kita cari Google Chrome, kita klik. Sudah sampai di pencarian Google Chrome, kita cari, kita ketik sound of text, yang di atas ini ya teman-teman. Kemudian kita klik. Sudah sampai di laman pencarian yang paling atas ya teman-teman. Kita klik sound of text. Sudah sampai di menunya. Sini ada tulisan teks, voice, dan submit. Di sini teksnya ini kita bisa ketik apa saja teks yang mau kita ketik teman-teman. Dan di sini bahasanya ada berbagai macam bahasa, mulai dari Afrikaan sampai ke Vietnam, Wales. Kemudian langsung saja ke caranya. Kita ketik teks yang apa yang kita mau. Contohnya seperti ini ya teman-teman contohnya. Kemudian kita pilih bahasanya. Kita pilih bahasa Indonesia karena kita tinggal di negara Indonesia. Kita cari Indonesia. Nah, yang ini teman-teman. Oke, bahasa Indonesia. Kemudian kita submit. Nah, ini udah muncul ya teman-teman. Terus kita playkan. Ada pesan masuk PG. Nah, kurang lebih seperti itu suaranya teman-teman. Kemudian kita download. Kita tekan download file. Di sini filenya udah selesai di download teman-teman. Kemudian kita buka. Nah, ini filenya teman-teman. Nah, di sini kita langsung aja ke WA. Kita keluar dari Chrome. Kita langsung ke WA. Nah, kita langsung saja ke pengaturan. Nah, kita cari notifikasi. Kita cari nada notifikasi. Kita pilih dari file. Nah, ini teman-teman, yang paling atas ya teman-teman. Oke, kita klik. Ada pesan masuk Nah, PG. seperti itu teman-teman suaranya. Kita kembali. Nah, sudah deh teman-teman, sudah jadi file nada dering dengan suara Google. Ada pesan masuk PG. Nah, jadi seperti itu teman-teman, contoh tips dan trik cara mengganti nada dering WA dengan suara Google. Nah, ini udah berhasil ya teman-teman. Bagi teman-teman yang mau nyoba, pesan masuk PG. bagi teman-teman yang mau nyoba, silahkan dicoba, gampang banget kok. Oke, sampai jumpa di next tips dan trik selanjutnya. Bye bye semuanya.